ពីទៅដល់មីហ៊ុនស៊ីណាតម្សាទៀតហើយនឹងនិយាយចំណុចផ្សេងទៀតថ្ងៃថាម៉េចថ្ងៃថាអញហ្នឹងថ្ងៃថាអាណាប្រអាអាណាដាក់ទំនាយបងថ្ងៃសុំឲ្យប្រាមុខប្រាមុខអីបងថ្ងៃងាប់បាត់ហើយប្រាមុខស្អីបងថ្ងៃខ្លាំងមិនមែនវីដេអូទាំងអស់សកាត់តទេហើយបញ្ចូលសម្លេងនោះទេណាមីហ៊ុនស៊ីណាតមីហ៊ុនស៊ីណាតថ្ងៃយកល្អថ្ងៃព្រមទទួលទៅថាបងថ្ងៃងាប់ហើយថ្ងៃចាំកុហកខ្មែរហើយថ្ងៃនិយាយថាថ្ងៃគ្មានពេលទេយកពេលវេលាអីណាជួយយកទៅជួយប្រជាពលរដ្ឋអីណាកើតខូវីដអើប្រជាពលរដ្ឋកើតខូវីដតថ្ងៃមិនមែនក៏កើតខូវីដពូថ្ងៃនេះអញចង់ដឹងចេះហាមីហ៊ុនស៊ីណាតមីចោលក្បត់ជាតិហើយនឹងពួកអាទ្រមត្រចុយមរាអាមីហ៊ុនស៊ីណាតនឹងមួយចំនួនមានអាសម្លេងដាក់ខ្ទើយមួយទៀតអីនិយាយអីសោះដាក់អីហៃគេវាទៅមិនបានលុហៃបោហៃគេអញទៅអញខ្វល់អញទៅខ្វល់អញមិនទៅខ្វល់ទេសំខាន់ឲ្យតែចេញអាខ្មោចអាហ៊ុនសែនមកណាសំខាន់ឲ្យតែចេញខ្មោចមកកុំធ្វើឲ្យយកល្អអាណាប្រាមុខប្រាមុខថ្ងៃហ្នឹងហើយប្រាមុខថ្ងៃហ្នឹងហើយទេវតាជួយអញណាប្រជាពលរដ្ឋនឹងរងទុកមក40ឆ្នាំហើយមិនត្រូវគ្រាប់មិនគេបាញ់ចុះថ្ងៃមិនយល់ផងប្រាមុខថ្ងៃហ្នឹងមានប្រាមុខអាណាទេប្រាមុខថ្ងៃហ្នឹងទាន់ហន់ជាងគេពូថ្ងៃហ្នឹងកុំប្រាមុខទេមកដាក់គ្នាអញប្រាមុខថ្ងៃហ្នឹងហើយស្អីមីម៉ែចាស់មីចៅកចុយមីលក់ត្រេនហ្នឹងមីចៅអាយ៉ាហ្នឹងមីអាយ៉ាហ្នឹងតែជេរអញមុនតាអាណាអញតែជេរវាអញតែស្គាល់វាណាអញគេប្រាប់អញថាមីហ្នឹងដៃជើងជាមួយមីហ៊ុនស៊ីណាតអើហ៊ុនដៃជើងទៅអញតែស្គាល់មីចៅកចុយចាស់ហ្នឹងមីម៉ែចាស់មីអាយ៉ាផងហ្នឹងអាណាមកជេរអញមុនមីចៅក្រួយហ្នឹងមកជេរអញតាអញនិយាយឯការប៉ិតបើថាខ្មោចងប់ហើយបញ្ចេញខ្មោចមកបើថាមិនងប់ទេចេញមកពជាបរិវត្តកំពុងនេះវេទនានេះខៃវិននាយករដ្ឋមន្ត្រីបញ្ចេញតែវីដេអូកាត់តកាត់តហ្នឹងមីចៅកចុយហើយថ្ងៃថាស្អីថ្ងៃថាប្រាមុខស្អីទៀតបងថ្ងៃសុខភាពល្អសុខភាពល្អក៏ដូចម៉ែថ្ងៃនៅក្នុងដីហ៎សុខភាពល្អនៅក្នុងដីថ្ងៃមិនព្រមទទួលសារភាពថាបងថ្ងៃវាងាប់ថ្ងៃមិនព្រមឲ្យចេញមកព្រោះថ្ងៃគេចាស់យួនមានហ៊ុនស៊ីណាតញីមីចៅកចុយនេះថ្ងៃមិនថាអញដែរទេណារឿងអស់ហ្នឹងថ្ងៃនឹងជាថ្ងៃនឹងក៏ធ្វើការខាត់ចំទៀងໄວ້ដែរអញ្ចឹងចំទៀងថ្ងៃអញមានចំណុចជេណាព្រោះអញមានចំណុចជេថ្ងៃព្រោះថ្ងៃនឹងអ្នកគ្រប់គ្រងនេះដែរតាអ្នកជួយមើលថែប្រជាពលរដ្ឋដែរជាមួយបងថ្ងៃនឹងដែរតាអញ្ចឹងថ្ងៃបើបងថ្ងៃមិនចេញមកអញមានអីត្រូវខុសអញត្រូវរីកគុណហើយបើមិនងាប់ទេចេញមកមិនទុកឥឡូវចង់មួយខែនេះវីដេអូសិតតកាត់តទាំងអស់ហ្នឹងញីមីចៅកចុយមីម៉ែចាំងហ្នឹងមានហ្នឹងយួនតាមានហ្នឹងកពូយួនហ្នឹងថ្ងៃនេះមានសេរីបានតយួនអញ្ចឹងទេមីចៅហ៊ុនស៊ីណាតមីក្បាលអញ្ចឹងមីកញ្ចាស់ក្បាលគ្មានជេណាចង់ហាយហាយទៅហាយទៅអញមិនខ្វល់នោះទេណាខ្លួនរបស់អញដឹងហើយអញស្អីនោះអញទៅខែអញអញមិនដែរខ្វល់ទេអញសងហ្វូជឿមកហ្វូថ្ងៃយល់ទេពាក្យប្រាជឿមកហ្វូអញមិនទៅខ្វល់នោះទេណាមីអាយ៉ាញីមីចោលកន្ទះបាញ់នេះមីចុយម្រាយថ្ងៃអាណាគេអ្នកនេះវាជានាយករដ្ឋមន្ត្រីមីឡានបុកបើវានាយករដ្ឋមន្ត្រីនោះវាត្រូវចេញមកវាមិនមែនយកតែវីដេអូកាត់តនោះទេកាត់តទាំងអស់វីដេអូឲ្យប្រជាពលរដ្ឋនេះថ្ងៃមើងងាយប្រជាពលរដ្ឋវិញទេណាមីហ៊ុនស៊ីណាតពួកថ្ងៃមើងងាយប្រជាពលរដ្ឋថ្ងៃគេថាប្រជាពលរដ្ឋនឹងល្ងងខ្លៅអត់ដឹងអីទេទោះបីវីដេអូកាត់តថ្ងៃស្មាតតគេនឹងភ្លើគេមិនដឹងអីអញសួរចេះប្រជាពលរដ្ឋគេមិនភ្លើនោះទេតែគេមិនអាចនិយាយកើតព្រោះហាឡើងចាប់គេសម្លាប់គេហាឡើងមកសម្លាប់មកសម្លាប់ប្រជាពលរដ្ឋទៅបន្តិចទៀតហ្នឹងគេស្ទុះចុយម្លាយពេញហ្នឹងហើយវាមិនដែរលាក់បានយូរនោះទេណាថ្ងៃក៏ដឹងថាបងថ្ងៃងាប់ដែរថ្ងៃក៏ធ្វើបន់ឯបងថ្ងៃដែរមីចៅអាចមីចៅអាចាហើយរឿងមួយទៀតរឿងអង្គរវត្តនៅថៃរឿងដែលថៃយកកូពីធ្វើតាមអង្គរវត្តខ្មែរណាអាហ្នឹងវាសំខាន់ណាសំខាន់ណាចំណុចអស់ហ្នឹងអញ្ចឹងអាខ្វាំងវាត្រូវចេញមកប្រកបប្រកាសនេះវាជារាជរដ្ឋមន្ត្រីមិនមែនចេញតែសម្លេងកាត់តដាក់រូបថតចាស់វីដេអូចាស់នោះទេអាហ្នឹងវាជារាជរដ្ឋមន្ត្រីវាត្រូវចេញមកវាទៅងាប់ណាហើយហ៎ខៃវាងាប់បាត់ហើយអីមកមិចុយម្រាយអាហ្នឹងហើយវាសមមកប្រទេសខ្មែរដល់អញ្ចឹងមួយចេញមុខណាស់ដល់ពេលយួនដល់ពេលយួនចូលពេញប្រទេសខ្មែរភៀកតិចណាស់ដែលមានខ្មែរនៅស្រុកខ្មែរជួយបញ្ចេញតិចអារឿងយួនអត់ទេមានតែអ្នកនៅស្រុកគេទេណាអាហ្នឹងការប៉ັດហ៎ដាក់រឿងយួនពងពេញស្រុកខ្មែរណពលសង្គមយួនពងយកទឹកដីខ្មែរពងរស់នៅស្រុកខ្មែរហ្មងអាហ្នឹងអូអាហ្នឹងបាច់ទេអត់មានអាណាប្រជាប្រទេសទេភៀកតិចណាស់ដល់ទៅអារឿងហ្នឹងស្អីក៏មានដែរចេញមកហ่าចាប់ផ្ដើមទៀតតារាចេញមកហ่าដល់ទៅអារឿងយួនចូលក្នុងយកដីប្រជាពលរដ្ឋរស់នៅពេញប្រទេសខ្មែរវាអត់ចេញទេវាស្ងាត់ជើបអាហ្នឹងអញ្ចឹងអាហ្នឹងមកពីស្អីបានគេធ្វើបានមកពីស្អីបានគេយកបានដោយសារអីដោយសារគេវាយតម្លៃមើងងាយខ្មែរហ្នឹងហើយរាល់ថ្ងៃនេះ
thằng đất nó mình ao từ lấy phải chia một rót rót từ thơ ca chấm nặng sau kê rót sai rót liền à nó nguyên chân hay bảo kê hiên lục bà bảo thay nó bảo thay nó bị thơ chớ bị không men chấm nói năng à bảo viên lục thì tiếp bị đánh mai chênh mà ô bị sọc thay hay mai bạn ấy gì mai nó về từ nia mai thơ ca coi chấm nặng sau kê nó bạn ấy gì hay bị trò gì anh ấy chui mai thế mẹ chứ mẹ không gì nát hả à, khoác ngọc từ hơi rồi thay ấy nè à mẹ trò cần chơi ní hay sao mơ sao khèn tia bàn thời bàn cứ là lời nè á thời bàn cứ là chấm nói nằng miên mau của câu ca miên mau vậy tí miên mau do ai chấm nói lo lo sầm lại phải chia một tí à nó dân thời vậy đi con này chứ ba chấm nói ấy chứ lên nè à nó thay vì do copy nó bị khâu hay bị khâu thằng sau vì mình ai do là bỏ cây sầm quan là bỏ cái mai ông co vật miên tầm môi bị phục lộ thế do một thời copy nó thế xong bay tiền địa vì muốn như ai đi con ban bàn tay bà chấm nói ơ thằng bà thay thơ mình bán á thay của đánh khmai trên bị sọc khmai tặng ồ trên bị sọc thay tặng ồ hai anh có tới khmai khmai bán này xí anh xua chứ hai anh ơi lôi khmai xí mình ngay chui khmai em bị cho cái chơi không gì nạn á bị cho à chứ á anh ơi hai anh á khmai nó tới nè viên mình trên máu bây giờ cam chỉ nói nâng vụ viên chiên để cho đoàn tới rồi viên ngoan bà ta hết bạn ấy trên máu ngay ú sợ chuyên bò ngay dù quen nhé nó không đây á mẹ chứ ngay cùng click ở ngay công đi ngay công vậy có học luôn ngay họ đom cái tên luôn anh nè bo ngay slap ta hai tay ngay bị mình tự tua ngay mình prom thì chơi ngay cho ta kết ba cái cay khăng một phút à nó ngay chắp đem so này chứ bị cho cần cho à chứ bị cần chắc nè ngay trong hai kê anh đào mũi tơ vậy mười ngày hai món ba lú ba phao cái đuôi ngay ấy nó ngay buông bị cho lại ngày nó bị cần chắc hướng ngay anh từ khó à hướng anh từ ca tốt anh em biết là bọt chia tầm plan chia đủ thế anh em biết từ lũ chia thế chứ à bây giờ anh thơ bán anh chưa bị chia quá anh không biết bán lời anh xin mà riết thiết anh có miền này nào ơi lôi anh si ơi lôi anh trai đây lôi là bao ăn nó anh cho chui chết anh nhà đất phải chia bỏ té anh cho phải chia bỏ mình ca vô đăng té mình mệt đôi cùng mình chơi mà lại ngay mình vô đăng ngay té mình chia sẻ lãnh đạo phải chia bỏ luôn té anh anh dễ miền ấy thời không anh ơi phải chia bỏ vô đăng tả phù sắp ngay mới khơi nhỉ hay là lời mới anh để vô đoạn tay và má nói chết mặt hai anh toàn trên một màu thế trên từ lúc thôi copy đó vì tôi copy thì châu sầm lấy châu cho châu làm châu cho lắm cái đăng tỏ anh áp lơm đắng sầm lên cha sầm lên à à khoa ai nên sầm lên à châu thôi tụ bay gian ác của nó tự đắng đây nè sầm lên nhá tụ bay tha đôi một phần ná của nơi tự đắng đây hai tay mình nơi tha mình tha tha nơi tự đắng vũ can giấy trên móc cái đăng bát đây sầm lên châu à à mới sầm lên cha à mới sầm lên trời cái nó phơ mi châu cần trời ngay cũng đăng đây không sai được ăn đắng luôn hứng thơ bon tới ngay thơ bon bị ban tập ba thế ngay khi ban bon tới mà không gì nát anh mà đại khoa luôn thế cho anh hai kê anh hai tư xong khăn luôn anh bảo anh đăng ấy anh từ khoa lại anh á anh thông nơi sổ kê anh từ khoa lại anh á các bạn khua các bạn anh đi prang anh từ khoa anh từ ca tốt nơi sổ prang á tôi bay à bay cái đấy mình bay sổ nó kiếm anh từ khoa luôn thế á kê mà đại từng giấy hai kê đa mà nát xong khăn tè bỏ kê nơi tè bỏ kê tao mà nát chọc anh từ khoa lại mình cho ở dưới anh cho chế anh chê tới buồn ngày bị thao bom ôn ngày bị thao buồn à hôn nó bị thao và tê là lia á tê chè này do copy tê chê tư go qua nó duôn cạn can cap tư cái bông sau nó chân can cap tư cái lúc lại nó ở linh tư tất từ lê bằng ấy bất ở linh duôn nó pin từ lê chu anh pin từ lê mai phăng tất từ lê nó á anh nó chân mình cho cần chơi sợ đánh duôn ra dây duôn làm pin sọc mày anh ơi bà rương vô mấy cái mẹ nó sao vậy thì ở hiên vậy thế bà nó hiên vậy là vô sầm lạc chào luôn vô ruột ngay ruột nó bênh bà tê khmai à lấy châu mà tía là cực cực vô là lấy châu mà tía nó châu là cực cực bênh nhằng ná à lấy bóng ôn khơi nhỉ khơi thà vô nó hoặc ngay bênh à vô là bênh sọc khmai à lấy bị đặt châu mà tía rồi châu là bênh nhằng hay chân phong vô phong chân đây cô phong vô phong khmai thì tiết ruộng khmai mình lại nào nữa khmai hoàng ngay nước ban lại nè ban chun ban được tới thái hồ tới thọc thái hồ tới cái đấy hồ tới malaysia chiếm xét thái nước rập sàn à tới pratakam chỉ mới thái anh ác cô tới khmai cái thật lên trên mỏ miền tặng bay xí miền tặng ca nghe thừa á anh ăn đèn chấm ngay đèn chấm mày đèn chấm là o bên gì là o o con thái đèn mà trên nhỏ mà ở mà pratakam patakam bên trời mai mà sọc khmai nó của o khoẹt thở hơi trên mỏ mà chấm ơi anh nó ngả vay để không dễ cứ chỉ ca phết nó à rừng co quá nó bị trầm tư hơi là bao bị phốp lốt là bao bị tê môi môi miệng tầm môi mình ai copy ba té anh nó dừng ai bắt đăng bị trầm tư
vận tay cái mơ nghi khmai dương đời xa ấy đời xa ạt nạ đất bóng đời xa phụ à mình trây đời xa phụ ơ nó bị đại ơi tầm lấy khmai bảo vì ơi tầm lấy khmai mà mẹ khmai rút tới sổ kê thơ ca tầm lấy sổ kê thế anh ấy dư khơi dẹp ấy đời xa phụ ơ nó bị mình ơi tầm lấy khmai đi khmai vì ơi ta tầm lấy dùn mớ ơi tầm lấy dùn dương chê dùn ở bàn đi dùn ở bàn tới dùn ở bên tầy khmai dùn mình cái lấy rùn nơi mình bài xì mình tiệc nơi mình sài thơ hay dương chỉ chôn chít khmai chứ mà chắc tật đấy dương mình sài thơ dương mình tiệc nơi dương đa chú kê anh nâng hơi để kê vay tầm lấy dương hay dương hốt tới sốc kê chùm lạc chùm lạc sốc kê chùm lạc kê dương chú rút đã khá ạc mình vì sao mình ấy kê ban cháu sắp được một khmai chá cái đi hay xua thật phụ mình chơi mà lại à mình hôn xin nát nữa hay nâng ạc khoảng nâng cà bên nơi ruộng mình đã mơ nè có khí thế hả nè có khí thở cất cái lấy nâng hay đọc bình thay đánh chênh mà bên tầng ọ hả xua thật phụ bên châm nè có khí thế anh nâng ấy để kê mơ kê mình ơi tầm lấy dương để xảy để xảy dương mình để dụ đoạn tay để phơ thao tim chứ mình ơi tầm lấy dương nâng anh nâng kê hướng anh ta ơi tầm lấy dương hả bật tê kê mơ bật tê thay tu bây nét đất ngon kẹ khọng mình là ồ cái đau bật quần nà có kê nơi tầm miên ca nghe ở bật chìa bật kê xí nà thớ hay kê kê nơi tầm miên lươi ở bật chìa bật kê xí đấy kê châm bật chìa bật dương kê dê tầm phía mặt dương tầm thơ ca chìm nạng sọ kê biết thay chìm nạng sọ kê mùi nà sọ thay kê mình ơi tầm lấy dương phò sốc bây tầm bật máy COVID chứ kê ọt xí kê dê tham ở chế kê dê bật mùi tham ấy kê châm tầm bật chìa bật kê tê ba mình bật chìa bật kê kê mình châm tê anh nó kê ạt nạ đất ngon châm tê à hay dương mơ bật tê bật ăn bên mà mơ bật tê kê mà sao bây này ai chân chết ấy này ai chân chết ấy kê mình ai khó thế sầm khăn cái kê chui thằng ngọt nè này ai chân chết khmai có kê chui này ai mình cho chân chết kê có kê chui bài xì anh nó hay cho sọc sọc khmai bình mơ miết đại cơ tế bị ban lối bị chắc chắc bị tinh lan bị tinh vì la khổ bật tê đọc khmai mới là ham hay à nè trông to ban cái đó xin tình chúa nó ú mà chê trời mà lái trông mà chê làng cực hả con dốt pin nó pin tê khmai anh nó chân à bị chọc cho hôn xin át ngay ba khổ của đuôi ngay mơ cho ba tư ngay đến ngay tu đây tớ bị chọc cho chơi đầy ngay bằng plan chiến đó ngay cầm vô lỗ tầm múc bị chọc ở chạc phao nga bị chọc bọt chết ô bị bò ngay ngay nâng hơi rốt ngay bởi tế khmai miên xây thở ở dương kết cu tiệt hoa ngay đi bà môi môi sẽ tập bộ lùi môi môi sẽ tập bộ lùi bao bị chia bỏ rốt với bạn giấy bà nẹ trom trom cắp múc vì nơi tập cắp múc vì ớt miên chạc cây tầm lớn sao rốt ngay bị chia bỏ rốt là ham rốt tập bài xì COVID COVID ạc lăng COVID anh bên nâng nà a class này ở miền chủng ngư COVID có vô từ thưa COVID a class ngộp slap a class ở bài si vô kia từ không kia anh nó ngay hay xua thay mất đấy hay dương tới bữa tê thay a class rồi tới bữa tê thay tụi bây đang ngộp rồi tới bữa tê kia chủng nặng trong kia kia điên kia chê kia thao kia mơ nghe khmai kia điên khmai của nó tới sọc kia để xáy để sao xí á dương thở đi kết là chứ ba anh nâng chân để xa kia mơ nghe dương để xa dương miền thạng đất ngon bị thao tiếp bị phơ chân sao tập bộ ăn mà tây đi ca ốc nga cái đuối mai với mi chậm tiêu ăn được chăng đôi mày hôn xin ăn chăng bạn kia mưa nghe mai để sang chăng để sai à cái lấy nữa để sai bộ ăn nó bị mình ao tập lại chứ hay được ấy kia tập ao tập lại dữ hả ok bọn con lỡ bên đang ai câu những nhà chăm chút cái tiết bye bye.